Arddangosfa yn arddangosfa gyntaf I fath. Mae'n tynnu sylw at William Roos, artist nad ydy wedi cael digon o sylw. O ystyried fod o'n un o'r artistiaid mwyaf cynhyrchiol ei oes yn bedwaredd ganrif ar 15 yma yng Nghymru. Mae'r arddangosfa yn dod ynghyd gweithiau gan William Roos am y tro cyntaf, o ar draws Cymru a Phrydain, o gasgliadau cyhoeddus megis Amgueddfa Cymru, Llyfrgell Genedlaethol Cymru, Amgueddfeydd Shropshire, Archifdai Gwnaed, Archifdy Prifysgol Bangor, yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol, yn ogystal â chasgliadau preifat Peter Lord a nifer eraill. Mae'n artist genedlaethol bwysig yn i'r Cymru, ac fel artist cafodd ei eni a bu farw yn ardal Amlwch, mae'n deilwng fod ei arddangosfa gyntaf yma yn Oriel Môn, Ynys Môn. Peter Lord sydd wedi credu'r arddangosfa. Mae Peter wedi bod yn allweddol wrth tynnu sylw at artistiaid Cymraeg a'i ymchwil a'i chyhoeddiadau pwysig I hanes celf Cymru, a'r cyhoeddiad The Tradition yn fwy diweddar. Mae'n arddangosfa sy'n tynnu sylw at artist, na ydy wedi cael digon o sylw gan ni yng Nghymru a thu hwnt. Peintiodd William Roos portreadau o bobl dosbarth canol Cymru yn ystod hanner gyntaf a bedwaredd ganrif ar 15, ac hefyd portreadau o arweinwyr y genedl, beirdd a pregethwyr ac yn y blaen. Roedd ganddo allu ryfeddol I gofio wynebau rhyw fath o gof ffotograffaidd, ac oedd yn gallu cofio bobl oedd wedi marw blynyddoedd yn ôl a dal I beintio eu portreadau. Roedd yn rhan o ryw ddiwylliant crwydrol yng Nghymru, yn cerdded o le I le o gogledd lawr i'r de, ac hefyd I Lundain ac I Lerpwl I weithio. Ond yr gweitha'r cannoedd o portreadau nath ei beintio, dim ond un portread ohono fe ei hun sydd wedi goroesi. A hynny ar waelod llythyr nath esgweniad gyfaill iddo fe. Roedd yr arddangosfa yn cyflwyno William Roos a'i fywyd a'i waith ac yn cynnig amserlen o'i yrfa. Mae'r themau yn cynnwys bywyd cyhoeddus sy'n cyflwyno'r enwogion y cyfnod, y beirdd a pregethwyr dylanwadol y cyfnod. Dirluniau a bywyd teuluol di'r themau nesaf, pan bydd ffermwyr cefnog a'r dosbarth canol yn ei gymisiynu. Mae pob thema'n rhoi blas ar ei allu a'i waith fel artist oedd yn crwydro I gynnal bywoliaeth a oedd yn llwyddiannus iawn, iddo cael hi'n anodd tuag at ddiwedd ei yrfa gyda dyfodiad ffotograffiaeth. Rhan penodol o'r prosiect oedd gallu prynu dau portread arbennig gan William Roos i'r casgliad. Dic a Badaron di un ohonyn nhw. Roedd o'n gymeriad anabyddus fel ieithydd talentog yn y bedwaredd ganrif ar 15. A mae mae'n unol I a 3 fersiwn arall da ni'n gwybod am cafodd ei wneud gan William Roos. Nid ydym yn siŵr pwy di'r ferch yn yr ail bortread. Gyda chefnogaeth Cronfa Dreftadaeth y Loteri Genedlaethol, da ni wedi gallu prynu'r ddau portread yma i'r casgliad a'i trwsio I fframiau a'i arddangos nhw'n rhan o'r arddangosfa yma. A dwi'n falch iawn bod nhw rwan yn rhan o'r casgliad, gan fod na ddim gwaith gan William Roos yn ein casgliad cyn heddiw. Mae angen diolch I Loteri Genedlaethol Dreftadaeth Cymru, Rhaglen Fenthyg Weston trwy'r Fund a Ymddiriedolaeth Oriel Môn am cyllido a chefnogi'r arddangosfa prosiect a chyhoeddiad. Fel staff Oriel Môn, roeddwn wedi cynhyrfu gyda chreu a chynnal ar arddangosfa yma, o'r argoriad orlawn a'n cyhoedd yn teithio bell I weld. Wedyn daeth Covid-19, sydd wedi effeithio yn gallu I bobl I deithio I weld yr arddangosfa. Fod yr arddangosfa wedi dod I ben, mae'r cynnig digidol yn ffordd I William Roos parhau I gael sylw. Mae modd ymweld ar arddangosfa ar-lein, gwylio ffilm fer gan Peter Lord am William Roos, ac mae catalog ar-lein o'r gweithiau a chyhoeddiad llyfr am William Roos wedi ysgrifennu gan Peter Lord. Y gobaith ydy y bydd yr arddangosfa, yr ymchwil un o artistiaid pwysicaf Cymru, yn parhau I enyn diddordeb yn cynulleidfaoedd heddiw.